Kepiting lu malam-malam. Pergi gua. Ya. Eh, ikut tuh sama bang lu. Ikut. Malas, malas ah. Oh, lu mulai ngelawan ya sama gue ya? Hmm? Mulai ngelawan ya? Awas lu, gue gak beli motor lu. Eh. Urusan motor nih gua bawa, ini urusan Asia, Pok. Eh, lu mau nggak? Rela nggak lu? Rela nggak? Enggak. Iya, rela, rela. Rela, rela, rela aku, relakan, rela. Bentar ya, Mei panggil papa mama. Kame, ya? Bang Bonarnya gimana? Tenang aja, dipanggilin kok. Nggak usah takut. Bang, ini rumah gede banget. Wah, bagus ya Bang ya. Wah, Bang Rahmat hebat. Udah kamenar cantik, orang kaya. Nanti kalau pulang, Sia mau bilang ah sama Nya sama Babe. Pasti pada seneng Bang, ya. Udah dong Sia, malu ntar didengerin tuh. Ah. Tapi kan emang bener Bang, Sia tuh baru lagi lihat rumah kayak begini Bang. Udah, jangan norak dong ah. Ya Allah, gede amat ya. Berapa lama lagi Mama Poltak jidatku ditempel begini? Tak betah rasanya ku. Ah. Sabar, besok kan juga sudah dilepas kan? Iya, tapi rasanya udah lama. Siang, Pa, Ma. Udah pulang kok? Udah. Pa, sini deh. Ada yang mau Mei kenalin. Tuh ada yang mau dikenalin. Siapa? Aduh, pokoknya tamu istimewa. Ayo. Ayo, Mama juga. Siapa sih, Mei? Aduh, udah deh. Ayo, saya kenalin. Bang Bonar, ganteng. Apa sih cemberut aja? Apa perlu Yosi joget-joget nih? Sama ular keket, duet, ya. Ayo dong Bang Bonar, atau Bang Bonar minta yang hangat-hangat. Aku masih suka perempuan, nggak perlu kau hangatkan aku. Ih, Bang Bonar, kok otaknya jadi ngeres sih? Makanya sering-sering bersihin, dikosek. Maksud Yosi itu kehangatan yang lain, misalnya minta kopi hangat, teh hangat, atau susu hangat. Atau mau yang lebih hangat lagi, biar pada ngelepuh. Nih, minta sama Karto. Patromak panas mau. Iya, Bang. Kau ini semangat sekali, siapa sih kamu istimewa itu? Aduh, pokoknya kejutan. Selamat siang, Om, Tante. Ini kan siku. Namanya Rahmat, Pak. Ah, tidak peduli. Jadi kalian rupanya masih berhubungan ya? Iya, Pak. Alamak, ini tidak bisa terjadi. Ini nggak benar. Hah? Macam mana pula ini? Udah, Pak. Eh, antum pulang. Sekarang lebih baik kau pulang. Aku nggak mau melihat tampang kau ada di sini. Pergi kau bilang. Papa! Diam kau! Papa nggak mau lihat kucing kampung ini ada di sini. Pergi kau bilang. Pergi! Yosef! Yosef! Hah? Tuan Batak manggil. Tuan Batak, cepet, cepet. Baik, Om. Saya akan pergi. Dan saya nggak akan menginjak rumah kucing kampung ini lagi. Ayo, Sia. Bang. Ayo, ayo. Ayo, aku dibilang kucing garong. Bapak jahat! Mei benci sama Bapak! Kurang ajar dia! Kurang! Ayo, Bang. Bang. Udah, biar, ayo. Ya. Mei, Mei, Mei. Usir mereka! Usir mereka! Aku sakit hati dibilang kucing garong. Kurang ajar! Dia yang Ya, cuma dibras aja. Pantas ya. Kurang ajar! Kurang ajar! Ya, ayo. Aku dibilang kucing garong. Sakit hati aku. Ya. Jadi DJ dong, Pak. Jangan sampai begini. Kurang ajar! Bonar! Kamu usir dia, Bonar! Tuan Batak. Tulang. Sia itu kekasih aku, Tulang. Apa? Kau bilang apa, Bonar? Alamak! Tidak! Tidak mungkin! Tidak! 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 Bapak! Tidak! Bapak! Mei! Mei! Bapak! Lah! Bapak! Ya, Bapak! Ah, ngapa tidur sini Tuan Batak? Ayo cepet bantu! Gimana bantu berat? Bang, papanya Menor kok gitu banget sih? Udahlah, Sia, nggak usah dibahas lagi. Emangnya kenapa? Ntar abang tambah sakit hati lagi. Ayo. Bang, terus gimana sama Bang Bonar? Sia, udahlah, lupain aja Bang Bonar ya. Ayo kita pulang. Nggak mungkin lah Bang sih yang lupain Bang Bonar. Gimana sih Abang? Pokoknya sih harus ketemu sama Bang Bonar. Sia, lupain aja deh. Ayo kita pulang. Ah, Abang ah. Kasiannya sama Babe, ayo. Si Abang gimana sih? Bang, saya mau ketemu Bang Bonar, Bang. Untuk apa lagi sih, Sia? Perbedaan kita terlalu jauh. Nggak mungkin, ayo pulang. Ah, Abang, ih, Abang tuh gimana sih? Abang nggak denger apa tadi Bang Bonar manggil-manggil Sia? Abang malah narik-narik Sia suruh pulang. Pokoknya Sia nggak mau pulang. Sia, lu apa-apaan sih kayak anak kecil banget? Sia, lu nggak ngeliat tadi papanya Menan ngusir kita? Lu denger nggak? Dia galak banget ngusir kita. Kita udah dihina, Sia. Mendingan kita pulang. Nggak mau, Abang. Sia pengen ketemu Bang Bonar. Lu kok cengeng banget sih? Lu nggak kasih namanya sama Babe, ntar nyariin. Ayo pulang deh, yuk. Nggak mau. Bodoh amat. Pokoknya biar gimana Sia mau di sini sampai ketemu Bang Bonar. Ya udah deh, kalau lu nggak mau pulang, Abang pulang sendiri. Abang. Abang Bonar. Papa jahat, jahat. Sudah, Nek. Sudah. Gawat, gawat. Si Menar sudah terlalu mencintai kucing kampung itu. Bah, macam mana pula aku harus menjodohkan sama si Bonar? Alamak, si Bonar lagi sudah punya pacar. Tak bisa, tidak bisa. Ini harus segera ditumpas habis. Tidak boleh terjadi. Saya udah gak kuat, Ma. Kalau kayak gini, lebih baik bunuh diri. Biar Mama puas kalian. Tak percaya, aku tak percaya. Meng, jangan, Meng. Tidak bagi bunuh diri. Kasihan Mama. Bagaimana dengan Mama, Meng? Tumben tuh anak belum pada pulang. Mana ya? Bang, kok anak-anak belum juga pulang ya? Pada betah kali, Mi. Di rumah gedong. Emang kita gembel. Dia janji nggak sampai malam, Bang. Biarin aja orang sama abangnya. Hah? Bang. Mikir kenapa sih anak belum pada pulang nih udah malam. Terus gimana gua? Joget-joget nih. Ah, topeng monyet udah tua-tua pakai joget-joget segala. Mikir. Ya udahlah, ntar juga pulang ayo. Itu dia si Rahmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ada lu mana? Sia nggak mau pulangnya. Aduh Rahmat, kenapa lu nggak paksa si Asia pulang? Bagaimana nanti kalau dia nginep sama si Bonar? Ya ampun, ya anak. Udahnya, tapi dia nggak mau pulang. Sekarang dia di jalanan, no, kayak anak kecil aja nangis, no. Ya ampun. Mat, lu kan cowok. Masa kagak bisa ngerayu adek lu, ngebujuk adek lu? Rahmat, Rahmat. Udah, be, udah. Dia tetep nggak mau pulang sebelum ketemu Bang Bonar katanya. Sekarang dia nangis, no, Nyak, di jalanan kayak anak kecil aja. Gue nggak mau tahu. Lu sama babe lu susul si Asia. Iya, Nyak, iya. Gue nggak mau anak perempuan gue satu-satunya sampai kenapa-napa. Ayo pergi sama cari. Jangan diam aja. Iya. Lu aja anak muda. Iya, lu nggak tahu deh zaman sekarang apa. Oke, Kim, sini lu. Apa sih, Pok, malam-malam teriak-teriak? Susul si Asia, susul. Aduh, Pok, nyusul si Asia saya udah keren-keren begini kok. Lu dandan sama nggak dandan sama aja jeleknya. Lu mau kemana nih? Hah? Ada urusan, Pok, saya mau meeting. Ah. Meeting cari kepiting lu malam-malam. Pergi gue. Iya. Ikut tuh sama bang. Ikut. Males, males ah. Oh, lu mulai ngelawan ya sama gue ya? Mulai ngelawan ya? Awas lu, gue gak beli motor lu. Urusan motor nih bawa-bawa, ini urusan Asia, Pok. Lu mau nggak? Rela nggak lu? Rela nggak? Nggak. Iya, rela, rela. Rela, rela, rela aku, relakan. Lela, lela, lela. Dasar anak sableng lo. Kenceng dah. Ah, masih oke lagi nih. Cakep-cakep begini, habis dah tanjidor dah. Kejajan dah gua. Kacang rebus aja udah habis dari. Mana lagi nih kaca? Mau banget lagi. Mana tahu. Udah nambel-nambelin bedak dulu ah. Ini hari belum juga nyampe. Cing, buruan Cing. Kayak pengantin sunat tuh, cepet. Tahu ah. Nah, no dia no, udah nongol. Ngokim, gimana nih? Malah pakai rombongan lagi. Ye, gua mau jemput si Asia. Bang, bang, tunggu sebentar ya bang ya. Gitu tuh, lagu Cing tuh. Udah kagak bener urusannya tuh. Lis, Lis, maaf ya Lis, emergensi banget nih Lis. Ada tugas mendadak. Lis, masa cemberut begitu sih? Pandang abang nong, pandang abang. Lis, kagak lama sebentar Lis. Pasti on time deh ya. Ya Lis ya. Aduh Lis sayang, ya Lis ya. Oke, cepet ayo. Ah. Lis, ada tugas mendadak nih Lis, emergensi banget ya Lis ya. Tunggu ya. Bang, bang, tunggu bang. Lagunya mentah banget. Berdandan dari sore, sayang-sayangin make up gua aja ini. Mata, ayo mata. Ayo Cing. Tunggu ya Lis, dadah. Mana? Megel-megelin hati gua aja. Asik, udah nggak ada halangan lagi. Lilis, Lilis. Bang Dudung. Lilis mau nonton Tanjidor ya? Oh. Bagaimana kalau sama Bang Dudung aja? Mau. Nyok, jalan nyok. Bagaimana kalau pegangan begini? Boleh. Aduh, ya. Rasanya Bang Dudung pengen hidup 1000 tahun lagi. Hehehe.